Кыайыны уһансыбыт ытык кырдьаҕас доруобуйатын туругун быраастар кэтииллэр. Эйэлээх олоҕу уһансыбыт саллаакка, сэрии бэтэрээннэригэр болҕомтону уурар аныгы киһи ытык иэһэ. Үөһэ Бүлүүгэ улуустааҕы балыыһа үлэһиттэрэ нэһилиэк соҕотох сэрии бэтэрээнигэр Ариан Конобуловка сырыттылар. Василена Федотова салгыыр. Улуустааҕы доруобуйа харыстабылын үлэһиттэрэ аҕам саастаах дьоҥҥо ураты болҕомтону уураллар. Лор, окулист, невролог уонна терапевт курдук сүрүн быраастар Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин соҕотох сэрии бэтэрээнигэр Ариан Аввакумович Конобулов дьиэтигэр сылдьан доруобуйатын туругун билистилэр. Сиһиҥ ардьыбат быкка өттүгүнэн Олор эрэ дабынньаан көрү. Ариан Аввакумович Дьокуускайдааҕы техникуму бүтэрэн экономист идэтин баһылаан, 70 сааһыгар диэри атыы-эргиэн эйгэтигэр үлэлээбитэ. Мин бэйэм да көрүнэр буолаттым. Дьиэ иһигэр ыччабын. Эбиэтин буһара, эбиэтин буһара, муус киллэрэр, эҥинниэр эгэ. Онтон тоо аҕам сааһыгар тиийбит киһи дьон кини тоҕуон алтатыгар тиийбитэ. Тоҕуһун биирис хаарын санныгар түһэрэр ытык киһи кырдьарга бэриммэккэ Бэтэрээннэри кытта көрсүһүүгэ, онтон да атын тэрээһиннэргэ көхтөөхтүк кыттан, дьиэ ис-тас үлэтигэр көмөлөһөн оҕолоругар, сиэннэригэр, хос сиэннэригэр үтүө холобур буолар. Василена Федотова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.